pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Miyerkules ngunyan, da ikalingawan, magpasalamat kita sa tuyang mahal na inang Santa Maria, Our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod tabi, live iyan sa DCGB, ang novena alas 5:15 an hapon. Siyempre, samuyang pagpaabot nin pagrespetar sa lambang miyembro kan, sosyudad asin kan, familia kasabay dyan ang paglaom na iguanan nin resulta. So maghapon niya tong pagpagal, trabaho, diskarte, hinguha, sakripisyo asin iba pa. Gabo sa paagikan panarig niya to sa mahal na amang Diyos asin pasasalamat. And siyempre, naglalaom man ang programang Bicol Target. Yaon po kamo dyan. Sasabayan kami sagkod alas 5 nin pagkahapon. Oro erestorya lamang kita kan mga pangyari sa satuyang palibot maging lokal, nasyonal o internasyonal. Depende sa indong kagustuhan po mga paraan tabay. Mantang kamo dyan naghanda na gayud kan pamanggihan or nagmimerienda. Sarabay-sabay lamang kita tabi, makakadangog kita kan mga informasyon man sa luwas kairiba ang Mega Force Patrol sa pangenot kan samuyang Chief Reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita, siyempre yaon dyan pading Al Armario, si kumpadreng Jomar Bien, sa indang mga respetibo pong area beat assignments with Joshua Angel Lazin Karen. Sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control lang kapartner kungunyan, Tatanems Flora. Ara po sa samuyang broadcast sa radyo AM band region-wide. Mantang ang nasa newsroom, yaon dyan si Ma'am Sha Leron. Asin Jen Matthew Balyaran, siyempre kasarabay si Nicole Ann Gloriani sa supervision kan samuya pong News Director Mardila. Sinda po an Minaso Romada ka itong nadadangog nindo tabi kasubago so news break, major newscast, nabareta and nababasa dyan sa official social media platform kan DCGB, ang DCGB News Online. And ang broadcast niya to sa internet, yaon si Jerome Nico Martinez and mga pag-iribatang OJTs from Sorsogon State University, Carmel R. Vera and Joven Ingalia. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo. An sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon. Igon na kita tulos ning report dyan sa luwas, aramon tadaw ang mga bit-bit na informasyon, duwang mga pag-iribataan, yaon dyan nakaredy na inotunta si Karen Nicole Ala. Halo dyan sa sayang bit assignment sa Kapitolyo Provincial. Karen, marahin hapon, please go ahead na. Yes, thank you, Tadi Sartillo. Kaibanan ko diyaray si Provincial Board Member Brian Arandia bilang Chairman kan Committee on Environment and Natural Resources. Actually, Sartillo, pinag-antabayan ta sa public hearing. Naging matarayon po ining duwang Provincial Quarry Ordinance na pinag-gibuan ng public hearing. Halagad, Sartillo, kaya ba kung ngunyan ang kinatawan, sa durante kan pinag-gigibo sa public hearing, manungod sa regulasyon sa quarry tax,
igwa ki istorya, bako istorya, ay pag-ururon duman na buminutwa, na dahil mabawas, na sumako po ang nakwari tax kan probinsya, pag ini, may ipasar na ni kinatawan Arandia. Aramon taga sa tiyo kung ano pa ang mga development, duman sa kaduwang nga ordinansa, na dakulang istorya para ini sa mga quarry operators asin sa mga end users. Kinatawan si Sir Tiyo po. Ay, yes, sir. Good afternoon. Yes, opo. Diyos marhay na hapon Opo. giraray tabi kinatawan Ay, opo. Brian. Sir, ano po so mayor na kinatapusan? Actually, kasubago po, in-announce po ni PA Rolly Rosal, na imbis na 10% baga sa piga-kolekta na, na sa taxes kang probinsya, ibu ko na lang pong 2%. Okay. Since yes, opo, kaya nga po kang in-announce po ito, nagkaurumahon man sa mga quarry operators, na since medyo naglangkaw naman sa FMB sa fair market value, naugmasinda na medyo hababa naman so taxes na gano'n nag-compensate man sa probinsya kang babayadan man sa province. Opo. Iyo tabi ano kinatawan arog ka ini. Primero na napagkasunduan ibababa so tax na pigko-kolekta kan provincial government of Albay. Yes po. Opo. Imbis na 10%, iibuho na lang pong 8%. Opo. Sisay an babawasan ng tax so mga quarry operators? Yes po. Yun na po yan. So mga quarry operators na po ang mabawasan. Kasi medyo, lalo na po na nagtaas so so medyo pinasa na po sa FMB, garo pig-regulate na. So, pig-compensate man ng probinsya na medyo mabawasan man so pigbabayadan ko rin ng buwis. Opo. Na hindi sa 10%, 8% pala po. Iyo. Di, matao, pardon tabi, mas maray na pag-oristoryahan taman ang ganda kinatawan Brian. Ano po? Pardon, pwedeng makatao kita ng ehemplo na halimbawa ngaya kung arog ka iniso na ipabakal ka na quarry operator ngaya kumpirang kubiko ngaya sarong kubiko guro ano dati subuwis dyan na papataw kan kunyan kan probinsya so all Tungunyan po, kung gusto na doon pa so dating buwis, kung yan po na 300 na, ang mabayadan nila is 30 pesos per cubic. So, ngunyan po, 8% pa lang, mabawas siya 34 pesos na lang po ang mabayadan niya. 34 pesos. 24 pesos na sana. Yes po, opo. Yan po, sabitan lang yan. Paano kung bultuhan? Medyo dakula kan talaga ang mawawawas kaya sa mga quarry operators pa. Ay opo, itong 24 pesos minaprepresentar kang 10% na sa nang bawas buwis. Opo, 8% na lang po ito. Bakuna siya 10%. Opo. 8% na lang. 8%. Yes po. Opo. Ayun, 8% na lang opo. po siya. Oo, so... Opo, kaya nga po kang pig-announce po ito katubago, nagkaroon naman po sa mga quarry operators. And that time, makulang po kaya naman dapat mawag mga quarry operators kasi po yung mga end users. Ang end users na po is mga consumer, talaga pong mawag na sinta kasi talagang mababa po yan na ano yan. Kasi ma-regulate na po yan ang presyo. Opo. Iyo tabi ano. Then question duman sa quarry operator sa source ano. Kaya lang sumabenta na kaan from quarry operation, sumabenta na tabi kayan, sumadistribute na duman sa mga end users. Paano ta ma-regulate sa presyo tabi duman? Actually po, ang nasa proposed SNBita is ang pag-hardware na po is 560 for the first 10 kilometers. So, succeeding kilometers po is 30 pesos. Okay, halimbawa so sarong hardware ngaya hardware A nagbakal ni na kumpirang kubikometrikong baybay o aggregates hali sa quarry source. Yes, Oo. Opo. Ngunyan, pag nag-travel siya ning pira ito, first pirang kilometers? First 10 kilometers, sir. Opo. First so, within 10 kilometers, 550 po. Okay, sa first 10 kilometers, dapat ang per cubic meter, 550 pesos lang ang benta niya. 500, yes, sir. Yes, sir. Okay. 550 pesos. Pag luminampas na ni nagkapirang kilometro, pirang dagdag po per kilometrahe? That is 20 pesos, sir. Opo. For example, nagbiyahe ka ngayon another 10 kilometers, so madagdag po ito 200 pesos. Kasi 20 pesos per kilometer. So, ang mangyayari, 750 na per cubic. Yeah. Pero, siyempre, hurarayo na travel na po ito. Iyo po. So, iyon na yun ang price cap, ano tabi?
Yes, sir. Yes, sir. Opo. Ayun. So ma-stabilisar na talaga. Ayun, oho. Yes po, opo. Kasi po, ngunyan, kang data po na-regulate, may mga nagpapaabot bigdi na yung may mga nailing po yung mga post social media na igwa na daan na 1,000 plus per cubic. Tapos, ang pick-up lang ngunyan is 700 pesos. Araw po kayo ng pick-up ngunyan. So, regulate na talaga po yun ngunyan. Iyo, tabi. So right from the very source, binabaan su buwis kang probinsya, siyempre medyo Yes, mababaan su presyo kan sa source mismo. Yes, sir. Yes, sir. Opo, opo, Oho. opo. Although Opo. malang kaw so fair market value, duman man medyo mabawi-bawi ning diit so mga operators. Yes, sir. Yes, sir. Duman po talaga sa mabawi. Medyo mga mabuwas sa tubuhis po ng tigabayadan. Parang equitable on department kan mga operators. Yes, sir. Yes, sir. Ano po kaya na mangyayari po? So kung mo binawasan man subuwis ninda, medyo baba man so presyo ng iluluwas ninda tabi per cubic meter. Yes, sir. Opo, Ayun, opo. opo. Pero kay Puwan talaga po rin na magsunod kasi po, ordinance na siya batas pa po siya. So, whether they like it or not, kay po sila magsunod. Okay. Yes, Sumaluwas mo niyan, gurano na ang halimbawa sarong truck mapasiring sa quarry operator, gurano ng per cubic meter kan aggregate tabi halimbawa. once pass, kasi ngunyan po, public hearing lang yun eh. Pero I think by Tuesday, ilalaw ko po yun eh. Kung may pass ako po yun ngunyan by Tuesday, yung SMB, ang pick-up po kang saan ko niyan is maluwas po siya is 300 pesos. 300 pesos per cubic meter na lang. Yes, sir. Oo. Yes po. Opo. So, medyo Ang haba. una siya sa dating nagadalagan mo niya na 500, 560. Iyon. At least gulpin ang diferensya. Ano tabi? Yes, sir. Yes, sir. Opo. Na, maliwanag na sa mga paraan tabay niya to. So, at least, while in transit man, makukompute na so cap, so ceiling kang pamresyohan, so computation Yes, sir. per kilometer man, nadagdag naman sa first 10 kilometers, malaog na ito tabi. Yes po. Yes, sir. Yes, Okay, sir. Opo. no arin tabi kinatawan Brian, matatapos ang proseso na yan, na administrative process, gabos-gabos, bago yan ma-implementar tabi. Ang kay ni sir, sana kung may pasto siya, ngunya na Tuesday, next Tuesday, pag may pasa ko, alatod na po na mapirmahan muna ni Go. Once na pirmahan ni Go, maram ko ito post pa po yun eh. Ano no kung mga pilang days. Pero once na effect mo yung nag-effect na po yun, automatically na po yun, implement na po yun. Any projection? Pero Parang, hindi ko po mataram kung anong date, Oo. kasi maano pa kita, mapasa pa kita po kung may allowed na by Tuesday. iyo tabi. Hindi ta pa nga ni Aram, kung diyan sa deliberasyon, igwa pa nin further Yes, sir. amendments tabi. Ano? Opo. Pero Okay. in fairness sa mga kabago, sa mayuman silang maray na comments regarding sa mga prices. Kasi before po kami kayo na nag-conduct kayo ng public hearing, actually pinapod na po ni Gold sa Governor Guest House. Pinapod na po yung mga commodity operators na ini. Nagkaigwa na po duman sa mga consultations. Iyo. Iyan susalaog kan legal na proseso tabi, well-defined na ngunyan tabi. Ano, kinatawan Brian, well-defined. Yes, sir. Yes, Paano sir. tama kadakol ba ganin mga haka-haka na apera kan pigbabayadan na legal igwang resibo minalaog sa kabankan gobyerno, paano sumay mga tongpats so nagpapatong so daing resibo baga tabi tanganing if ever igwaning araw ka na konsiderasyon na hururon na nagbuto at tabi. Opo. Sir, pag regarding po kayo paano, ara mo kami sir, ang trabaho niyo baga sir, magbigulang yung mga batas, araw kayo yung mga ordinances, magpass yung mga resolution, pero regarding po sir, paano sa implementation, that is the executive function na lang po yan. Kung bako na po yan, actually sir, trabaho. Kaya, before that sir, ang ano ko na lang, paramang ko na lang po si Governor, suggest ko sa iya, higpit-higpit na lang kung regarding kung yung mga arag na mga issues na mga arag kaya na may mga pongpas, kasi sir, that is the executive function na po talaga yan sir. Pasensya na po. Opo, okay. We understand. Nagbaka sakali lang kami na baka may nagbutuan na araw ka na hururon on record and kung paano nindo aaktibaran yan through the sanggunaan. True indeed, sa implementasyon naman it's executive na tabi po ang bahala Yes, kaan. sir. Actually, yung ningingon yan sa pigpasa ni sa amendment ng ordinance na may pinasa na po ako duman, may certain provision duman na ma-QR code na kita in provincia ng Albay. Gibuhon pa kung kaya na, pero i-digitalize ka na. So, aram niyo ba po na once picture sa sabihan, may naman buo pwedeng bayahon. Kasi pag naman sa naging QR code yan, pero
ay sa hearing identification niyan, may talaga yung pwedeng dayaw. Sige. Oo. Pero yun, sir, sa audience ni. Pero sa ngunyan po paano, di pa capable ang province ngunyan na mag-ano PCR code. So, I think kasumagot yung announcement ni PA na may plano naman talaga pati ang province ng Albay na mag-adapt naman sa digitalization sa inyong kaning mga quarantine. Iuman sa natabi, kinatawan Brian, kung ikaw kang idadagdag, go ahead tabi. Ay, thank you very much po sa nag-attend. Sana po may pasa tayo ni ordinance tayo ni nakulang tamang po ini sa gabos na Albayano para ma-regulate po ini mga presyo. And natin mapakalit naman po ini hearing mga quarry operators na kung mga consumers. Salamat po. Thank you very much po sa pag-interview. Salamat tabi, kinatawan Brian. Yan, sabi Sir Tio, na mga nangyari sa ginibong sunod-sunod na public hearing, may kinarapan sa duwang provincial quarry ordinance sa Albay. Yan, Sir Tio, kaibanan si kinatawan Brian Arandia, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen, kasabay si Karen Ala o kaya si Brian, kinatawan Brian Arandia. Kan sanggunian panlalawigan na bago kikumpadreng al araw pa no kay nitatanim sa bagano okay iyan well within the bounds of the law na iyan na mga pag fix kang rates pagbaba kan kukolektahon na buwis so mga add-ons kumbaga well defined iyan tabi ano ang dailang natutumbok talaga so transaction sa luwas ka iyan tatanems bako. So transaction, remember, igod baga nagbuburoto na bago ka ngayon makakuha dyan, uni man nguni, tawi man kami nin arog ka ini, tanganing makakuha ka ning konsesyon. Day man ito dyan sa ururon, sururon okay, nganing makalaog ka duman sa legal na sistema, igongo na ning posibleng maging illegal na mangyayari. Ito na nga yung mga tongpaks bagatabi tatanim, yun ang dapat na eksihiran ning maray. Kaya yan, well-defined yan. Okay, mabarayad yan ng mga quarry operators, yan ng mga trackers na yan, nagbabarayad yan. Susugduman sa ordinansa. Kaya lang, kung igwanin mga nagbumunyo-munyo, tatanems, apera kan mga babayadan na anay, paano naman yung amin? Bako, pasala-salaan na sa nabagatabi, bako, paano yung mga tongpats na walang resibo? Yun ang dapat na asikasuhon. Tanadi-define na ning maray, yaon definado ang lay. Yan, kaya tama man si kinatawan Brian, it falls within the executive na sa execution na kan buda monitoring kan mga istoryang yan dyan na mga manungod sa quarrying day na sa nang katapusan. Si kumpadre ngal nasa linya, padingal maray na hapon, go ahead man tabi. Salamat, padepig agad ngunyan kan Barangay Council kan Pawa. Digdi sa Legazpi na bawalon ang pag-agi ni mga darakulang bihikulo diyan sa may area kan Pawa Food Night Market poon alas 5 nin hapon sagod alas 10 nin banggi. Iyan ang nakapalaman sa Barangay Resolution number 33 years of 2026 kan Barangay Pawa na pinadaraanan nin kopya ni Kapitan Pirmado ni Kapitan Tito Toto Villanueva kan sanggunian o digdi sanggunian palunsod sa resolusyon babawalo na ang paglaog kan mga heavy equipment, mga truck, buses, lorries, dump truck asin iba pang darakulang bihikulo para proteheran man ang mga negosyante, ang kalinigan kan mga pagkaon na yaon dyan sa Pawa Food Night Market. Ay alternatibo man na pwedeng agihan para mientras iyan na bagong bugtong Pawa Bridge ang kagada na ini kan Barangay Council sa Pawa pag-aadalan pa man kan sanggunian panglungsod. Tandaan na kan mga tagalikod na aldaw ang alkalde si Mayor Siam Ismail tinugutan na mamariglar iyan na mga parasyenda dyan. Ibo ng
food night market para may promoter man ang mga saranit na negosyo dyan sa lugar. At the same time, turismo man ini dyan sa mga naging tourist spot ko niyan ang imahe ni mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion dyan sa Barangay Pawa. Di ano ang plano is anong oras bawal na sa mga darakulang vehikulos? Alas 5 pa din ang hapon, sagkod alas 10 nin Banggi. Yun. No. Iyan ang resolusyon kan barangay. Diyo tabi so resolution ta igo man ang gading nag-aragi diyan may mga aircon bus nga na diyan minagi ta magayon ang view and medyo bako pang ma-traffic kaya lang ta igwa na diyan baga ina night market buda so karaong kaunan dapat kuan man talaga maprotehiran man ano. Yes, sa proteksyonan man sinda. Roger. Opo, saya nabi pati ang informasyon pa digdi sa luwas Alarmario DCGB. Salamat kumpadreng Al. DZGB On the Spot Report. Dire-diretso kita kan istorya. Dumang kita sa Premier Distrito. DZGB On the Spot Report. Iko nagtartatulos kay kumpadreng Jomar. Maray na hapon pa ding Jomar. Go ahead tabi. Salamat pa rin Pio, marinapon sa mga parantabay na hadit ang mga paratyenda sa wet market sa Merkado Publiko kan Tabako sa posibleng maging epekto kanamyenda na ipinagbubusol ni City Councilor Roy Bon duman sa ordinansa pa rin Pio na nagbabawal sa pagtyenda sa laog kan 3 kilometer radius alin sa merkado publiko kaining mga paratyenda nin sira karne, mga gulay-gulayon asin iba pa na sakop ka na wet section. Iyo. Ini hulita bakada sa miyendang ito magborotwan ang barangay Talipapa hararaniyo na sana digdi sa merkado publiko. Iyo bagano. Ta pwede ang gibuhon man agad kan magresolusyon sa barangay creating ay talipapa o mag-ordinansa bako. Roger. Dahil lang taduman pa rin Pio sa pinagubusol na amyenda nakasabay na sa barangay Talipapa sa ipinagtutugot sa laog kang 3 kilometer na radius kasarabay kan sa mga private market, satellite market, mga lisensyadong mall, Opo. mga outlet kan mga wet products na ini Oho. nakasabay so Talipapa. Pero sabi ni City Councilor Bon dahil sindang dapat ikahadit so Talipapa ordinance bibilugon pa man sana asin kung sakali mabilog ang Talipapa ordinance Oho. kung mabugtak nin Talipapa sa sarong lugar maresolusyonan barangay maagi manggirari sa sanggunian panglungsod kan Tabako For approval. do manihilingon kung makakaapektar o bide kung makapiktar ngayon dyan sa mga nasa merkado publiko, i-reject iyan kan sanggunian panglungsod kan Tabako. Correct. Kaya susug sa konsyal na day magparahadit mo na ining mga para tyenda sa wet market kan Tabako ta nasa pagpumpa na ang proseso asin dakulong pang mga dapat na revisaron lalo na pagabot na duman sa pinaka-ordinansa may koneksyon sa pag-create kan Talipapa na dahil pa man nga ni pigbibilog sa ngunyan dahil ang so amyenda pa sana sa dating ordinansa ang pinaggigibo. Tawanin doon kan konsyal na ang sa iyang simpatiya mayormente karapil niya itong sa mga nagbabarayad ng legal. Natural. Kumpara duman sa mga sige sa ng puwesto daiman nin magkakanigong permiso. Yan. Yan pa din mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man dyan sa Tabaco City. Pag maniugot iyan paano kan lokal na gobyerno kan Tabaco na maayos-ayos tagulpi talaga dyan ang istorya manungod sa mga nagtitienda outside of the city public market
na nakakaafektar duman sa mga lehitimo na nagbabayad din buwis na nakapwesto sa Laogan Market na tama man baga talaga. It is just but logical and justice, kumbaga makaustisya na ang tawa ng proteksyon kan gobyerno so nagbabayad nin buwis nin tama na nakapwesto diyan nakaarkila sa kunyan sa ining public market tabi pag nagbayad ka ning buwis na tarifa you are entitled to the maximum protection of the law sa paagi kan lokal na gobyerno kan tabako. So kung igwang mga matiyenda dyan na makaka-affectar man kan kita maninda or daw, dapat na konsideraron an isyong yan. Igwa kita ning saod. Ang problema pa, kung arugon ko ta na baga tatanems ang kunyan, ang prinsipyo kan sinihan, ang sinihan baga, pag deng ibang sinan, duman minapasiring, duman mahiling ning sine. Ang but sabihon, kung dahil ibang saudan, ayaw dyan ang saudan, ang dalagan kang tao dyan sana. Kaya lang pag may binabutwa na ibang nagpupwesto, luwas sa saudan, duman na nagbubuto ang sitwasyon na tibang. Ta siyempre, natitintara na sa publiko na magbakal, even though aram ninda na dapat desin na magbakal dyan, bako man na sa tamang kunyan, pwesto ang mga nagpapabakal na aninsira ning karne, mabakal sinda nata konbinyente harani sa indang lugar. Saro man yan na dapat na na konsideraron baga tabi pareho baga digdi sa Legazpi yan nakakariribukan diyan sa may mauyod na permi dain katapusan natuod pa no so tawo naigwang nagtitienda diyan bako tatanems kung dayan from the very beginning dayan pig po nandyan kung magagaraw terminal kung saan ang terminal duman na dalagan kan tabo i-exihir ang lay nahihirak man ako paminsan dyan sa grupo na Andy Marbella boda na sir na ining PSO chief na kunyan na senator so nalingon ko sa amigo so dating police na straight ang labang kay ni iyo pang pigiiwal tatanems ang rason naghanap buhay ngaya kami maghanap buhay kita pero sa in the process kan sa tuyang paghanap buhay dapat day kita ning pigbabalgar na lay bako tanganing patas iyo kahirak man na sir na Octavium Rivero abod na Papa Andy Marbella baga day mo pwedeng gibuhon na rason na naghanap buhay kami natamili pala naghahanap buhay, tutugutan ka ng maghanap buhay sa pagikan illegal na pasistema, di mapupwede. Kaya nga naigo kita ng mga batas. Ang pagkatapos, ay mga ibubutan alkalde nindo, pakalabot sa alkalde dyan? Ikaan sentro kan hororo, dahil pakilabot yan ng alkalde. Bako, dahil pakilabot yan ng kunyan, dahil pakilabot yan ang eleksyon. Bako tatanim sa hororo digdi, supag sunod sa lay. Tama, gabos kita nagugutom, gabos kita gusto maghanap buhay. Pero agihon ta sa tama. You cannot justify, ikaw na nga na ibagang kasabihan, the end does not justify the means. Yun, bako, diyan sa mauyod, never-ending story. Sa tabako, at least, yan baga, nag-aasikaso ang mga yaon dyan na mga serbientes man kan gobyerno, at least makunyan iyan managad masalansaning marahay kumbaga sa suksok ning bara maitama na tabi. Oras Pilipinas, sakto po yan, 4:30. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Oya, ang mas pinako Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Iyan tabi may nag-text digdi sa tuya kasubago manungod sa tema ta. Diyan da tabi sa ining lugar. Ito, tanong ko lang po kung may ordinance po ang Legazpi tungkol sa talipapa. Yung kalsada sa may Imalnod nag-cause ng sobrang traffic dahil sa mga nagtitinda. Kawawa din yung mga legal vendors. Salamat po. Yan. Sa ina nga nito so Imalnod, tabi na pataas diyan sa taas sige daw, taipaugid ta daw yan mananggad. May mga talipapa da diyan sa may Imalnod, ito sa Imalnod, kalsada sa Imalnod, nag-cause ng sobrang traffic dahilan sa mga nagtitinda sa may Imalnod. Ta ipa susog tadawaan managad iapot ta mga noarin sa mauyod yun iyo yan mauyod iyo na po ini sir so pinagdidiskutir ta kasubago it's not Imalnod mauyod kaya daw mauyod iyo na so pigsasabi ta kasubago na iyan na mauyod paghali baga paano duma sa discussion ta sa tabako nag-swing kita ning diit digdi sa Legazpi, iyon ang supig mimin niya to diyan sa may mauyod na pirinyar problem iyan iyon na nga niyan nakatuda na paano baga tatanim nakatuda na samantalang nagkakapirang metro sana daing nga ni 200 metros yaw na baga so I'll buy public market sa likod sa nakan-apse mo pero diyan sa mauyod natuod pa mga taong pasiring sa sur na barangay haraling opisina trabaho minaaragi dyan. Nasanay, ngunyan, in the process, naghuhuna, mga nagtitienda dyan, okay lang. Kan pinag-iiksihiran na po kan gobyerno, iyon ang supig tataramta, papatakoto na, pag-eleksyon niya, dahil may ibubuto ang alkalde nindo, kota tanems, pirang beses na yan dyan na nagre-raid ang mga tauhan, nara Sir ining Andy Marbella, nara Sir na Octavio Rivero kan Public Safety Office, nara Sir Andy Marbella kan Task Force Kalinigan. Pirang beses na yan dyan. Nagdidiskusyon pati mga pasintabi nasasabutan ta na kunya na gusto tama na mabuhay sabi ta na ngani. Kundi dahil nangangahulugan na sa kagustuhan tang mabuhay dahil na kita masunod sa regulasyon buda sa lay. Bakong lisensya an sa tuyang will to survive tanganing magbalgar na kita nin lay. Kahirak man kaso mga legal bagang paratyenda tatanim sa digdi sa Albay District, iyon nagbabayad nin buwis na yung ito na sa mga nagbabayad nin buwis sa pagikan sa indang arkila sa city government, they should be the one na afforded nin full protection of the law. Tibang ang laban kung ining sumangayaon dyan, dahil man nagadaiksiran pati dumuman ka mo sa saudan, daraw nindo duman, tapag datuod ng tao, alsaw na nindo nasa indong pigtitsenda, duman na ka mo magtsyenda sa public market, pag daay na dyan ural daw ng titsenda, masasanay na sa tao, hay naso nagtitsenda digdi, uton na nga ya sir ma'am, sa saudan, duman na ka mo. In the process, in the long run, masasanay na ang tao, duman na sa public market. Magbayad ka mo ng plasada man tabi. Iyan,
haloy na yan po diyan sir yung ating listener ano. Tagal ng problema yan, walang ordinal sa diyan na nagtataonin arog ka na diretsos na magtienda diyan sa may Mauyod ano, sa may cathedral. Perennial problem iyan tabi ano. Nagrereklamo na nga ni diyan na por dahil sa issue kan sanidad. So lang sa diyan, so tubig na nagwawa-wa diyan hali sa mga pinagbugtakan kan sira ano. Yan, day madagit po sa mga paratyenda sa to. Kundi itama talang ano tabi. Na kung dumuman ka mo gabos oral daw sa public market, natural subaga parokyan nindo mahanap sa indo. Kaya lang kung igwaning ma-approve sa ay duman ngaya ko. Pag igwang nagsarong nagpuon kaan, nakakabintahi ta duman ngaya naghanap naman. Gabos na naman kita digdi urula tabi ano. Nako tabi yan. Sige. Yan so sa Mauyod po ano. Yan sa Mauyod. Ano, bako man pala nito. Sabi ka sa tuyang texter, bako pala niya sa Ibalod, kundi sa Mauyod yan. Kaya daw sabi ko, gari sa Mauyod ang pigmimin ka ini tabi. Ano po? Yung tabi, sir, ano, yung nag-text sa atin, ano, wala pong ordinansa manho dyan sa Mauyod na yan tabi. Ano, sige, diretso kita kan mga istorya. Si Joshua, nasa linya. Joshua, good afternoon. Go ahead man, Joshua. Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta na paagi naman kita, Sir Pio, nagkatanang beses digdi sa may Bagtang Road sa gilid ng Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Pasisiring duman sa may DOH Bicol Regional Office kung saan ang lugar konsideradong no parking area. Alagad talagang dayman na babago pa, Sir Pio, gulpi man giraray ang nakaparking sa gilid dyan na tinampo, no minsan nakapark pa sa tangod mismo kan area kung saan may nakasulat ng dakulao na no parking. Garuban anso bawal umihi dito. Duman paan maihi. Nakabugtak pa dyan. Aso lang ang umiihi dito. Duman paan maihi. Igwa pa dyan, bawal magtapok nin basura. Dyan paan matapok. Iyo baga Pinoy. Iyan sa may pasiring sa Bagtang ano? Iyan baga seryo talagang pinagreklamo kanibang mga motorista sa konsideradong busy road. Pero gulpi ang nakakaulang tabi sirti yung mga bihikulo na nakaparada dyan sa gilid kan tinampo, bati ng salit ng ani. Sigon kay Chief of Police, Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, challenge talaga para sa inda tabi Sirpio, lalo na itong sa mga unattended na mga bihikulo dyan, dahil basta-bastang mahanap so driver, dahil maninda matitikitan. Iyo. Ang posibleng mangyari, dapat mahidali, posible kan Committee on Transportation sa Sangguniang Bayan, ang ito na sa indang assignment o kaya rekomendasyon na magkaigwa na Sir Pio nin ordinansa pag-abot sa pag-wheel clamp. Clamping ordinance, yan. Clamping ordinance, tangani ng medyo may pangil. Iyo. Dahil nakaipuhan bantay latong kan pulis na mag-abot sa driver. Adamang kung tatabi, Sir Pio, ang pakipaguron ta kay Chief of Police Tagtag. Maliban din po dyan, sa Bagtang, nakailan na po tayo road clearing operation po dyan. Kaya lang po, ang isa sa mga challenges po natin is yung po mga unattended vehicles. Hindi po natin matikitan. Kasi po wala pong pagkakilanlan sa kanilang mga drivers. So, yan po ay recognize na rin po ng ating LGU, even si Mayor and the Sangguniang Bayan. Na kung saan nire-recommend po ng Daraga MPS is magkaroon tayo ng ordinansa pagdating sa clamping. So sana po maproseso po yun agad at magawin pong ordinansa po dito. So malaking bagay po yan. So yan sabi Sir Pio, napahayag ni Chief of Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag. Yung managad daining clamping power dyan yung PSO Buda Police solamente ticket lang.
Kaya Okay. dahil pa masyadong tarom ang pangil. Iyo mananggad. Ining yan sa may UI mananggad pala og sa pasiring sa bagtang bako. Roger pinatabi, Sir Pio. Perinyal na problema man andyan. Sige. So yung tabi, Sir Pio, ang dagdag na mga impormasyon, Josh Fabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Kasubagong aga tatanems duman sa tingog kan banwa ni ko ta na kitang istorya kundi ngunyan ta na i diretso ano. Ara mo nalingaw-lingawan ta na sukun yan. So ito bagang issue na naging mainit. Nangyari na so pigasabi ta na passive na kitang mga Pinoy na pag-igwang butwa na panibagong issue hororon. Iyon na naman sa naso attention niya to. What do we mean today? Today tabi ano. What do we mean ngunyan tabi? Sumanungod baga duman sa minor de edad na nambadil. Minor de edad na nambadil nin mga kapwa estudyante niya na pero ito sunagadan tulo. So 14 anyos deing asunto yaon sa rehabilitation sana. Nabako man nganing preso. Yan. Uni naman ang nangyari. Sa Davao de Oro yata yun, nahiling mo na subarit tayong tatanim sa internet o kuhan. Anong nangyari? So estudyante, binugbog sa maestro. Duwang estudyante. Nang bugbog nin maestro yata yun, por dahil ta sinitakan maestro, so estudyante nata tamay hikaw. Ano itong mga estudyante? Puro menor de edad. Anong ginibo? Imbes na sa presuhan, so parang may diit bagang punitive nature. Anong nangyari? Uto na naman, protehido sinda kanlay tatanems. Protehido kanlay, nonoy, nini. Natatanang bugbog ka mo. Digdi ka mo sa rehabilitation center. Uni may kama dyan. Daining rehas dyan. Uni magpuro painting ka mo. May diit na sorosesyon kung ano. Bako, may pagkao na maray. Bako yan so gustong mahiling kang tao ko ta natatanems. Pababa na ngunyaning pababa ang mga aksyon na igwa ng criminal liability. Ang gustong mahilingon yan kang komunidad na si igwa na nin punitive in nature na ma-experiensyahan kaining mga minor de edad na lalong nagkukusug-an buot na magkumitir nin krimen taaram na nindang daiman sinda makakalaog sa karsel tatanems. Ano laogan ninda? Rehabilitation center. Anong yaon dyan sa rehabilitation center? Bakong punitive in nature ang yaon dyan? Kaya nga ni rehabilitasyon. Kaya ram ninda na hayahay buhay man sinda duman. Ang gustong mahiling kang tao, so nasa rehas sinda na uturuban ang kataraning subi yung mga sa hiling pasanakan mata, kung maluya ang buot mo, pwedeng umibi ka na kung minor de edad katatanemis bako. So, sumagum sa isip talaga nindang sala so ginibo ninda. Kaya lang uni, protehido pa sinda kanlay. Arog kaan po ang general notion kan mga minor de edad ganyan. You can just imagine, so maestro ang binugbog. Tas sinitakan maestro, ngata may hikaw ka mo. Ako, yan. Pareho man kayo, mas malala itong sunang badil. So sa Davao, sa kunyan baga, sa San Jose, sa Tacloban. So, pera ito sunakasuhan, perang edad ka ito, 18 ba yun? 15 ba yun, no? 15. So, 14 anyos na yung nga sunakabadil ning dakol, es posible, oto, rehabilitation center. Lingaw na baga sururon tatanems pa ko. Yan. Ang sabi kan lay pa, no, tawan ning oportunidad na marehabilitar ini. Dahil nahiling kan lay, na su binadil, su ginadan, dahil na nila marehabilitar, gadana. Bako, samantalang so may kagibuhan na nga nin krimen, yun man nanday ito masabutan tatanong sa minsan ba ade? I don't know, tabi, salado ko, kung aki mo an iparayo kimala Diyos baga, aki mo mangyari kan, siguro makurarat ka maning hustisya.
Pero sampalingon kang lay, diyan ka sa rehabilitation center. Ay nako. No, bako baga Sir Andy Marbella, Papa Andy sa Mario Joseph. Sabi ni Madam Babes, actually, yung teacher na binugbog ng 2 estudyanteng na yan, patay na. Gada na ito. Pardon my ignorance. Inda sana, day ako ning kwa na, pardon, day ko na subaybay ning maray. Gada na da, so teacher duman sa Davao de Oro na, binugbog kan 2 minor de edad. You can just imagine, tabi Ang mga aktuasyones ka ini, kan mga aki na gibong ini, kaito, pag mga bareta bagang burugbugan, saraksakan, harakbasan, ining gabos akyat bahay, baradilan, pag-araw ka na bareta, ang minalaog sa isipta, kaitong mga panahon, an may kagibuhan, mga tagas ng edad, mga matured na, ngunyan bako ng tatanems. Kung ano so gravity kan offense na nakatudan tang nahihiling kay to nan may kagibuhan sa na mga maedad na, iyo naman ngunyan ang extent as in gravity na mga offense, criminal infraction na pinagigibo nin mga minor de edad. Dahil nang pigtatakutan. Ako, no, yugon mo Oh yes, nabasa ko kanina sa FB na i-post na. God, sus, Mario Joseph. Gada na da. Yan. So, yun yan. Mabalik naman sa huroron duman baga sa sa debate baga na ano kaipuhan ng ibaba so criminal liability. Sabi kan mga nagkukontrada nga yata mga midor de edad ngayon tawan tangay ning oportunidad na magbagong buhay. So ginadaninda maibalik mo pa daw sa buhay, bakong magbagong buhay kundi maibalik mo pa daw sa buhay. Yari, on the emotional side of it, baga tatanem, so mga kapartidaros kan mga nabiktimang ginadan kan mga minor de edad, on the emotional side of it, gari tibang ang laban. Ako, tatay itong sunakagadan nga sa aki kong minor de edad, titawan nindo ning oportunidad na mabuhay, na subuhay ka na aki kong ngayon, dahil nido tinao, dahil na nido maibabilta. Yan magatabi I don't know kung magbulta naman sa kuanaan. Sabi ni Madam Babes na Arancilio, ito man nagkado. Sabi man digding, guro na sinuntok ng 19 anyos na lalaki, binawi na ng buhay habang ginagamot sa ospital. So, primerong bareta takay ni na nabasa, mga minor de edad, hindi ata yung 19 Gadana, nako. Mario Joseph naman mabalik na naman ang kunyan, mabalik na naman ang hururong kan ining so debate manungod sa pagbaba kang criminal liability ay nako tatanem sila nga daw tabian sa tuyang lag pwede na akong magpaaram ang aning day kita ning kunyan dyan may 2 minutes pa 2 minutes pa sige tanganing kuang kita kwentas claras tama bareta bakit ang alas 5 day kalingawan tabi 5:15 ang Our Mother of Perpetual Help Novena. So yan po supposedly istoryata ko ta nakasubago sa tingog kan banwaan. Yan. An araw na kaining mga pangyayari sa satuyang palibot. Makahadit na. Tibang baga saro pang kuan kundi mga noori naman ni tabi so pipa amyendar man sulay baga sa trafiko sa mga aksidente yan tabi na mga pareho kan halimbawa wag nga nagda-drive ning sobrang ingat mo man tatanems pero may buminunggo sa imo nagadan ikang sobrang ingat na dahil makasalan ika pa supipresohon ibaga tabi ikaw ka nangyari o pareho ka itong subareta sa Manila na may luminok subagahali sa flyover tuminama sa autong mo dahil maning pagkaram-aram sa driver alam man na magtangad ka
kung igwaning naglulukso hali sa kay taasan tumama sa bihikulo mo, luminukso ta nag-ugot gayod, tuminama sa auto niya, kikasuhan pa sa driver. Igwa pa ning bareta man na truck driver na pig hold up nang laban, nagadan niya kunyan hold upper, kinasuhan pa truck driver. Baga tabi ang mga paminsan day mo day mo baga kuhaan logic ano tabi. Ay nago. In the course of the natural events paminsan sala. Ano tabi Tata Nems? Ay nago. Ano Tata Nems, pwede na? Okay, may go signal na si Tata Nems. Salamat kasi do pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nin